Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Авдазы дӕргъы Хуссар Ирыстоны арӕнтӕ хъахъхъӕнынц уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хайад дзы райстой хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Бӕрӕгбонон ӕмбырды рӕстӕджы нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы сӕргълӕууӕджы рӕстӕгмӕ хӕс ӕххӕстгӕнӕг Вячеслав Шкирья арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, авдазы дӕргъы Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны сӕ хӕс цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц. Уый ӕрымысыд, нӕ республикӕйы сӕ куыст куыд райдыдтой, цы цӕлхдуртыл ӕмбӕлдысты ӕмӕ сӕ куыд ӕскъуыддзаг кодтой, ӕппӕт уыдӕттӕ. Самым напряженным периодом становления был 2009 год, когда все начиналось с нуля, в буквальном смысле слова на пустом месте. Размещение подразделений, комплектование их подготовленными специалистами, инженерное оборудование местности, организация надежной связи, создание нормальных условий для несения службы, быта и отдыха пограничников. На сегодняшний день эти задачи успешно решены. Все пограничные подразделения размещены в современных административных жилых комплексах, оборудованных всем необходимым для успешного несения службы по охране государственной границы и комфортного проживания пограничников и членов их семей. С первых дней сотрудники управления, несмотря на трудности начального этапа, с честью выполняют задачи по обеспечению пограничной безопасности Республики Южная Осетия в тесном взаимодействии с пограничной службой республики. В результате совместных действий удалось установить существенный барьер неправомерным действиям на юго-осетинской грузинской границе. Вячеслав Шкирья бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕн, бахъуыды рӕстӕджы сӕ фарсмӕ кӕй балӕууынц, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, ныфс ӕй кӕй ис, дарддӕр дӕр ӕмгуыстад кӕй кӕндзысты нӕ бӕстӕты хӕрзӕгӕн. Укрепление дружеских связей с руководством и жителями республики, безусловно, является одним из главных факторов успешного решения задач по охране государственной границы. Во многом достигнутые высокие результаты стали возможны благодаря конструктивной позиции и повседневной поддержке руководства республики в лице президента Республики Южная Осетия Тибилова Леонида Харитоновича. Искренне благодарю всех сотрудников пограничного управления за добросовестное выполнение воинского долга. Желаю вам и членов ваших семей крепкого здоровья, семейного благополучия, новых успехов в ратном труде на благо Отечества. С праздником вас! Ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хъуыддӕгты рӕстӕгмӕ минӕвар Виталий Сашнин дӕр. Уый банысан кодта, авдазы мидӕг уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн кӕй бантыст бирӕ саразын. Собираясь сюда, я сегодня с утра поднял наши архивы, посмотрел фотографии, но они примерно такие же, как сейчас были на экране. И просто я понял, как же много было сделано за эти 7 лет. Вы, как правильно сказал ваш командир, начинали не просто с нуля, вы начинали в холоде, в очень тяжелых бытовых условиях. Не было никаких инженерных заграждений. И вот, если вы сейчас посмотрите, что сейчас пограничное управление. Это одно из лучших подразделений, наверное, у нас в России. И по выучке вашей, как вы несете службу. Я вот посмотрел тоже данные. Оказывается, за время этих 7, 7 лет вы очень много задержали нарушителей, террористов, контрабанды. А ведь что такое нарушители, террористы? Это же ведь за вашей спиной десятки, а может быть и сотни спасенных жизней людей. Ребята, ваш ратный труд – это гарант мира не только в Южной Осетии, но и в России. И за вашей спиной стоят 53 тысячи юго-осетинских людей, но и не забывайте, что и 140 миллионов русского народа. Спасибо вам. Арфӕйы ныхӕстӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн, сӕ бинонтӕн ӕмӕ ӕгас Ирыстоны адӕмӕн загъта нӕ республикӕйы фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат дӕр. Уый банысан кодта, уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ дарддӕр кӕй кӕнынц уыцы стыр ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ хӕлардзинады хъуыддаг, кӕцы нӕ бӕстӕты ӕхсӕн уыд алыхатт дӕр. 7 лет вашего пребывания для народа Южной Осетии действительно являются святыми днями, днями спокойствия, днями мира. И. радовались тому, что российские пограничники вступили на землю Южной Осетии. Для нас это означало приход мира, приход спокойных ночей, чтобы наши женщины и дети отныне могли быть спокойны за завтрашний день. И действительно, ваши совместные усилия вместе с юго-осетинскими пограничниками дают свои добрые плоды. Виталий Николаевич здесь уже упомянул, что вы задержали много нарушителей. Чем больше вы будете охранять наши границы, чем тверже наши границы будут на замке, тем наши недруги будут больше злиться. Я имею в виду недругов на юге и на Большом Западе, но это их проблемы. Мы же с вами будем укреплять нашу дружбу, дружбу наших государств. Позволю себе сказать от имени всех жителей Южной Осетии, мы очень вам благодарны, что вы рядом с нами. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг инӕлар-майор Валерий Зазуля ӕмбырды рӕстӕджы бакаст Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады комитеты сӕрдар генерал-майор Виктор Шаргаевы цытджын арфӕ. Руководство и всего личного состава Комитета государственной безопасности, разрешите поздравить вас с седьмой годовщиной образования пограничного управления ФСБ России в Республике Южная Осетия. В этот знаменательный день желаем вам и всему личному составу, членам семей крепкого здоровья и успешной службы, мирных будней, оптимизма, счастья и благополучия. Примите искренние слова благодарности за тесное взаимодействие и сотрудничество во благо Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Цытджын церемонийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Церемонийы кӕрон уагъд ӕрцыд чысыл концерт дӕр. Люди, прошу я, потише, потише. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр нӕ республикӕйы цытджын ӕгъдауӕй нысангонд цӕуы Куадзӕны бӕрӕгбон. Уый цытӕн ӕнӕхъӕн къуыри аргъуанты уагъд цӕуынц службӕтӕ. Бӕрӕгбоны тыххӕй у Коцты Зӕринӕ репортаж. Куыд ӕгас дунейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц чырыстон дины иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Куадзӕнмӕ. Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны ныридӕгӕн уагъд цӕуынц службӕтӕ. Уже к вечеру, к ночи, когда у нас начнется пасхальная служба, все, весь храм уже будет сиять красками, весь храм уже будет праздничным, и мы будем встречать воскресшего Христа. Сегодняшние богослужения у нас начнутся в 11 часов. Будет читаться Малое повечерие, полуночница. И уже в 12 часов ночи мы все, собравшись в храме, потушим свет и начнем читать и петь первые стихиры Воскресения Христова. Уже после этого открываются царские врата, и мы все выходим на нашу соборную площадь перед храмом, и все готовимся совершить пасхальный крестный ход, традиционный, который всегда у нас совершается перед Пасхой. После крестного хода совершится традиционное уже поздравление президента нашей республики и обращение, и поздравление пасхальное ко всем жителям Южной Осетии. Это уже традиция. Я хочу сказать, что в данный момент это мало где глава республики обращается именно во время великих народных и церковных праздников с поздравлениями к своей пастве. Это показывает единство народа Южной Осетии. И это очень важно. Изӕры 11 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон литургия. Уый фӕстӕ дингӕнджытӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕртӕ хатты ӕрзилдзысты аргъуаны алыварс Чырыстийы райгасы нысанӕн. Адӕм ӕрхӕссынц рӕвдуӕттӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕ, цӕмӕй сыл дингӕнджытӕ саргъауой. После крестного хода, который мы совершим с молитвой, с песнопениями, мы уже все вместе заходим в храм, и начинается пасхальное заутреннее, начало пасхальной службы, после чего будет святая и божественная литургия. Всех хочу пригласить, всех христиан и всех тех, которые хотят принять воскресшего Христа, Святую Пасху, 12 часов к нам в храм, в соборный храм, и вместе с нами, вместе с христианами Южной Осетии разделить эту великую радость, поздравить друг друга, простить друг друга, если мы чем-то друг друга обидели, и принять новый пасхальный год с радостью в душе. Куадзӕн кӕдфӕнды дӕр уыд ӕндидзынад ӕмӕ ног царды бӕрӕгбон. Уый нысан кӕны мӕлӕтыл ӕнусон царды уӕлахиз. Уымӕ гӕсгӕ фыд Яков ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй райсом Куадзӕны бӕрӕгбоны мӕрдты бонӕй ма банысан кӕной, ма цӕуой уӕлмӕрдтӕм. После Фоминой недели, то есть после первого воскресенья после Пасхи, мы уже будем служить службу по пасхальную службу, которая служится по усопшим, то есть тех, которые уже ушли из этого мира. По-осетински это праздник называется Мӕрдты Куазӕн. Я не оговорился, это именно праздник, потому что мы во вторник утром, опять взяв пасхальные, значит, пасхальный хлеб, то есть Пасху, взяв яйца уже крашеные, опять-таки. И вот как мы справляли Пасху, точно так же с этими брашнами мы идем на могилы наших близких. И там первое, что мы возглашаем, это «Христос воскресе, воистину воскресе». И для мертвых, для умерших это бывает великая радость, ибо в этот момент они нас слышат, они знают, потому что небеса открытые. Они нас видят, они слышат, и они этим самым укрепляются там, потому что этим самым мы им показываем, что они не забыты, они для Бога и для нас живые. И это очень важно. Нельзя оплакивать в этот день умерших, потому что это для них точно такая же Пасха, как и для нас, для живых. То есть еще раз хочу сказать, Радоница или же Мӕрдты Куазӕн, это будет после праздника Фомина недели Ирон Бӕлдӕрӕнтӕ на второй день, то есть во вторник. И вот тогда все идут на кладбище и уже совершают наш древний обряд, как положено по обычаю. Хочу поздравить своих близких, а для нас, для церкви близкие все абсолютно люди нашей Осетии, поздравить их с наступающей Пасхой, с наступающим Христовым воскресением. Желаем им первым долгом спасения, здоровья, любви, мира и согласия. Самое главное, чтобы мы больше никогда не творили междоусобиц. Бог нас охраняет, враги больше к нам не идут. И значит, надо сейчас примириться внутри себя пока, а потом и со всеми нашими ближними. Нӕ фыдӕлтӕ-иу Куадзӕны бӕрӕгбон сарӕзтой стыр куывдтӕ, кӕстӕр фӕлтӕртӕ-иу хайад истой алыхуызон хъӕзтытӕ, ерысты, кафыдысты ӕмӕ-иу зарыдысты. Кадджын сӕм уыд Куадзӕны рӕвдуӕнтӕй хъазт, кӕцытӕ хуындысты Тулӕнтӕм, къуырццытӕм. Амондагур фӕсивӕдӕн та уалдзӕджы саумӕнттӕ баиу кӕнынӕн иуыл хуыздӕр рӕстӕгыл нымад цыд Бӕлдӕрӕны бӕрӕгбонӕй зӕрдӕвӕрӕн ӕхсӕвмӕ. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Гимнази «Альбион»-ы цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕфсӕддон-спортивон хъазт «Зарница». Йӕ уӕлахиздзаутӕ хайад райсдзысты республикон хъӕзтыты. Ныр та уал командӕтӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой рӕнхъӕй цыд ӕмӕ зарынӕй. Хистӕркъласонтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой рагӕй, ерыс кодтой милмӕ хсынӕй, ӕхсӕнгарз тагъддӕр райхалын ӕмӕ йӕ сымбырд кӕнынӕй. «Зарница» хъазт фӕзынд советон рӕстӕджы, кӕд хӕццӕ дуджы фесӕфта йӕ актуалондзинад, уӕддӕр та ныр ацы хъазт уагъд цӕуы республикон масштабыл. Хӕццӕ райсынц канд горӕты командӕтӕ нӕ, фӕлӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ дӕр. В Южной Осетии благодаря Дворцу детского творчества игра возродилась. И с тех пор она идет, приняла игра республиканский размах. Проводится она обычно каждый год, несколько туров. Сейчас в этом году идет только первый тур, участвуют школы. Они отбирают лучших юнармейцев, а в следующем году осенью уже будет второй тур, республиканский тур, где будут состязаться лучшие юнармейские отряды. Хуссар сценӕмӕкӕсджытӕн спектакль «Ӕртӕ рӕсугъды» равдыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр. Спектакль стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта аивадуарзджытӕм. Спектакльмӕ бакаст нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Валентин Красногоровы уацмысмӕ гӕсгӕ Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры артисттӕ нӕ республикӕйы театры сценӕйыл равдыстой дыууӕ архайдон комеди «Ӕртӕ рӕсугъды». Ацы уацмыс ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Айларты Асӕхмӕт. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер та у Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры актрисӕ Хъӕцмӕзты Фатимӕ. Спектаклы ӕвдыст цӕуы ӕртӕ иунӕг сылгоймаджы хъысмӕт, кӕцытӕ сфӕнд кодтой сӕ цард фӕивын, сӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Ацы комедийы артисттӕ сӕ архайдӕй театруарзджытӕн ӕмбарын кӕнынц, ома амонд ӕмӕ уарзт ссарӕн ис алы кары адӕймагӕн дӕр. Цы дзы фыссы? Мисытӕ, хъӕздыг хъазтизӕртӕ, о, Штраусы кой, иу дзырдарӕхдӕр чи Меттернихы кой. Иу хатт ын ӕй бафарстой. Сылгоймаг, дам, уарзта, цы кары нал фенкъары. Замманай фарста ӕмӕ сын цы загъта, цы? Ӕмӕ, дам, ӕй нӕма зонын, мӕныл, дам, 60 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Радтам. Ӕртӕ сылгоймаджы дӕр сты хъӕлдзӕг ӕмбӕлттӕ, кӕд ӕмӕ иунӕджытӕ сты, уӕддӕр. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи царды истори, иунӕг цӕмӕн баззад, уый тыххӕй. Сӕ иу у актрисӕ, уый цалдӕр хатты уыд моймӕдзыд, фӕлӕ йын сывӕллӕттӕ нӕй, царды йын фыццаг бынаты йӕ карьерӕ кӕй уыд, уый тыххӕй. Дыккаг сылгоймагӕн та ис чызг, кӕцы аразы йӕхи цард, ӕрмӕстдӕр кӕддӕр иу хатт абӕрӕг кӕны йӕ ныййарӕджы. Ӕртыккаг сылгоймаг та дзӕвгар рӕстӕг уарзта ӕрмӕстдӕр иу адӕймаджы, фӕлӕ нӕ баиу сты ӕмӕ уый тыххӕй чындзы нал фӕцыд. Ацы ӕртӕ сылгоймаджы аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй зӕры бонты иунӕгӕй ма баззайой, ӕгӕрыстӕмӕй спайда кодтой интернетӕй дӕр. Ӕмӕ куыд фӕстагмӕ уыдонӕй сӕ иу ссардта йӕ амонд, уый уыд ӕгъдауджын уӕзбын сылгоймаг. Театруарзджытӕ спектаклӕн стыр аргъ скодтой ӕмӕ баззадысты райгондӕй артистты хъазтӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди спектакль. Цардыл дзурӕг у, сылгоймагы хъысмӕтыл дзургӕ у. Хорз у, ӕхцонзинад райстон ацы спектаклӕй. Иу тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди хорз хъазынчы актертӕ. Стӕй режиссеры вӕрд дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хорз спектакль у. Из пятой школы организовали коллективное посещение, и мы очень рады, что именно пришли и посмотрели этот спектакль. Актеры прекрасно играли, было и смешно, и весело, и поучительно. Значит, здесь показали наши традиции, что обязательно женщина должна быть скромной, неветренной и так далее. Должна соблюдать все приличия. И победила женщина, которая соблюдала вот эти приличия. И нам еще близко было то, что она была учительница, воспитателем. И для нас это тоже было счастьем, что именно она победила. А так актеры все прекрасно играли. Спасибо им большое за огромное удовольствие, которое мы получили. Спасибо. Спектаклы мидис у арф, адӕймаг хъуамӕ ӕрыгонӕй хъуыды кӕна йӕ сомбоныл, ӕмӕ сӕйраг хъайтартӕ ӕвзонгӕй цы рӕдыдтытӕ ӕруагътой сӕ царды, уыдон ма сфӕлхатт кӕной ныры фӕсивӕд. Ацы сылгоймӕгтӕ бамбӕрстой сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ архайынц се сраст кӕныныл. Отаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ зынхӕст хъайтартӕ Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты номарӕн республикон турнир баскетболӕй лӕппуты хсӕн. Турниры хайад райстой цыппар командӕ. Йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста дыккӕгӕм скъолайы командӕ, дыккаг та ссис ӕртыккӕгӕм скъолайы командӕ. Баскетболы федерацийы президент Тадтаты Артур куыд загъта, афтӕмӕй ма ацы турниры фӕрцы сбӕрӕг кодтой республикӕйы хуыздӕр баскетболистты. Что я хочу особо подчеркнуть? Дети в баскетбол играли с удовольствием. То, что мы видели, вот 10 дней почти проходили соревнования, 10 дней. И мы видели в детях их желание, их стремление играть в баскетбол, то есть заниматься спортом. И вот это очень отрадно, вот это очень сильно радовало, с чем я их всех и поздравляю. Из всех школ мы выбрали лучших баскетболистов, которые примут, уже будут защищать честь нашей республики на турнирах в Северном Кавказе. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.